Žalke, recite mi, molim vas, koja je pesma za večeras? Naš gost će večeras biti čuvena glumica Tanja Bošković. A odsvirat ćemo pesmu iz legendarnog filma Balkan Express, Nemoj da brigaš, život se stara. Svao pupoljak ja, divnog sam momka videla, najlepši dukat sam dobila ja, ko sunce da mi sja. Nemoj da brigaš, brigaš, život se stara, dok bude ljudi bit će i para. Nemoj da brigaš, život se stara, dok bude ljudi bit će i para. Veliko zadovoljstvo, Tanja, hvala vam.